Malawi Brief. Inenso ndiyankhuleko pa group pa. Ndisachoke ndi mawu ayi ndiyankhuleko. Zonse zomwe zapangidwa apapazi maaudio amene mwatumiza apapa ndawamvetsera bwinobwino. Nanenso nditsimikize ndavomereza amayiwa kuntundako amayena ake kuntundako. Amayi kabwera ndikudzudzuleni leroli. Ndisati tikudzudzuleni ngati tosefi koma ineyo ndikudzudzuleni leroli. Kamundilowera ku inbox kamunditani ndibe nazo ntchito koma inuyo mayi kabwera mukononga chipani. Amayi inuyo simayankhula bwinoyi. Mumatha mawu poyankhula mumayiwala zoti kuli mawa. Timenera kudzifunsa panopa tutipezeka tili ku opposition kuno chifukwa chani? Sitimayembekezera ife tingapezeke tsiku la lero tili kuno ku opposition. Ayi. Ndipo tinalembetsa. Chigawo chapakati tinalembetsa kwambiri. Pamene kumwera kwanalembetsa anthu ochepa ndipo ife timanyadira tinali ndi chiyembekezo kuti mene alembetsa anthu ambiri chigawo chapakati ndiye kuti onsewa atani ativotera. Kumwera alembetsa ochepa. Kumwera konena kuti agawana zipani zambiri mene timanenera zipani zambiri zoti zigawana. Chigawo chapakati chino ndi chathu. Kumpoto koti tigawana. Mwaona? Nde mwaona mene wawenera pita munthalika. Wawina ali mochiritsa chidwi. Landslide. Tatiye ntizinena tisamakisanje tisiye apo. Tatiye ntinene chilungamo. Mwaona mene wawinira. Zinthu zoti sitimayembekezera ifeyo. Kukhanga tiso pena mene timamva ngati tikulota. Ndi chomwe mafuna ndiyankhule nchonena kuti mayi kabwera muzitha kuyankhula bwino. Inuyo amene munayankhula ndi mtolankhani uja amakufunsani kunena kuti chipani chathu nchamoyo 2030 feso tuzawina. Tufuna tione zina ndi zina zimene zatipangisa ife kuti titani tikhale ku opposition kuno tizikoze. Pamene panje kuyankhula kwabwino kumene kunja. Osatiso kubweranso apa kumayankhula unena kuti ku State House ku aononga nda DPP apita munthalika ukanika kuti afuna akanika kuti azikakhala kumene kwako pata azikanika kukwera ma steps chifota akalamba. No. Kuyankhula kwabwino umeneku. Amayi kabwera nthawi zina pena pake tamayankhulani zoti kuli mawa. Ku State House kuja kwaonongeka ndi anthu athu sabiseso yayi. Ndi anthu athu amene aononga umene kuja. Kunali kubwera panopa ndikupepesa kuti Amalawi pepani. Mbanje simulephera na awiri atatu amphulupulu. Tikhala nawo pansi ndipo malamulo agwira ntchito pa iwo. Pepani mtundu wa Amalawi. Kupepesa Amalawi amamva. Amalawi amamva. Amalawi ife tisatenge ngati kuti tiphunzirepo tizisankho izi zimene zachitikamo. Timatenga ngati Amalawi 1964 ndemwe mwaona apapa amene apangira Amalawimu. Ife timaona ngati taphunzirapo. Timene atiphunzirepo phunziro lalikulu pamene papa. Kuti Malawi siwopanganika, Malawi wapano so 1964 ayi Malawi wapano anapenya ndemwe mwaona amene wapenyera Malawiyo. Pita munthalika mupitisabe kumunyoza. Zina zimeso zapangisa ife kuti tigwe ndi zimenezi akasakula pa MBC mene amanyozera program atimvetsa timanena atife. Program mukumpangira kampeni pita munthalika. Mukumpangira kampeni pita munthalika koma ife timoneka ngati anthu oyipa. Ati mwakuti mwatinyoza matolowera mu inbox matutukwana. Mwaona? Nde mwaona mene zayendera papamo mwaona mene zayendera papamo pita munthalika mweti mwamunyozayo ndu ali kujeni wawina ali president wathu ndu ali kunja mwaona game mene atembenukira tatiye ndizitokha bwino ndi anthu tiziphunzira kuyankhula kwabwino ine ndimona ngati kuti pa group pa ndimona ngati kuti maganizo anga ndimona ngati Jessica Bwerawo kuneneriko mutachotsa bwanji mupeze kwa anthu ena chifukwa kwa MCP kunoti kula anthu ena anzeru oyankhula za nzeru. Koma amayi kabwera amafuna zizitama kuti amadziwa kuyankhula. Pakangochitika blind ine yake nthawi yomwe athamangira press briefing ukatsutsa zinthu zochita kuonekeratu kuti apanga ndi athu koma nthawi zonse kubakira. No. Zinthu zisamayende choncho. Pakalakwika sitonse amene ana alipo ena amphulupulu ndithu amalakwitsa ndi olo mabanja muli ana ena andewu timakwapula cha. Ndipo tikakwapula munja maneighbors amadziwa kuti khololi andila nzeru anawa ndi amene alosamva. Koma kholo likubwera likubakira mwananga samapanga ndewu mwananga iwe unaliko. Amayi kabwera pena pake musamathamangire kubakira zinthu. Nde mwaona pa amene zayendera mwaona zisankho amene zayendera amene mamunyozayo kuti ndokalambayo akasakula amene ankanyoza tu ndokalamba. Pano siyo yakumuonesa pa TV pa MBC sakuchita manyazi akasakula. Sakuchita manyazi Mulungu anatibisiradi mawa ndipo ndizoona mawa amene muzagwiritsa ntchito. Mulungu anatibisira mawa ndi tisamankhule mawu tisamathe mawu kuyankhuliratu kwa lero kumaliza mawu tizisiyako kuti kuli mawa lomwe Mulungu anatibisira. Dzana ndinali chakwawo kwakabwerako ndimacheza ndi anthu adera lakwawo akuti amayi kabwera samayankhula bwino amankhula motumpha kwambiri chifukwa sitinavotere mwaona ndezi zikupitirirabe ndi 2030 tizawina.
asapezatu kabambe wina tiziyembekeza apapo kuti DPP ndi UTM ndimene zakhale kulimbana MCP iri tithetsa rokha iyi apa pandesa kubisireni MCP iri kuithetsa rokha iyi tiyembekeze 2030 mpikisano wakabambe ndi APM tiyembekezere zimenezozo ndipo mundikhulupirire mark my word ayi ajese kabwera ayisamayankhula bwinoyi ndiye kuliso akeni sonda nawo akhangati munthu ndi chimwene wake kuyankhula kosa tinanena ali kuti awawo mukanasankha ena uneneliwo amadziwa di kuyankhula koma amaononga zinthu kuyankhula ade ndi anapatsa mulungu amayankhula koma kuyankhula kwawo kumakhala kuononga mwaona osamangobhakira zina zilizonse yayi amalawiri anapenya pamachita kudziwa kuti kubhakira kuku ndi kwabodza kubhakira kuku ndi kwa ukhuluku amachita kudziwa apapa mukanaphunzirapo tikanaphunzirapo apapa kumene zayendera zisankhomo pita makhala muku tikumunyoza tikumundakhala ife tikumadzudzula koma simmatimvera programu ativetse chiwane awa chipulogalamu kumakhala kunyoza munthu mwaona zomwe amapanga mulungu ndiye pamene pamwe moti muphunzire speech munayankhula ijonena kuti taphunzirapo tikoza ziwirizira pamene cho munayankhula bwino kwambiri koma mukayankhulanso kuti apanga zimenezo nda DPP afuna angopezera mwayi wobandalama pita munthu alika afuna akoze usangama kukakwera kukujenda ma upstairs funa nakalamba no maika bwera ayi inu mwachotse maika bwerawo bwanji musankhepo ena paunenelipa tachotsanda ikaponipo ena kula anthu anzeri ku MCP kuno tayika mponi ena pamenepo ayi ine sizinandisangalatse apa pandayankhula kama mundilowera ku inbox mundinyoza ena mundibloka ndibe nazo ntchito apa payilakwelakwe chifukwa tili ku opposition kudzuwa ndi dzuwa lake limene lili tiyambe pano kuuwa ndemene tifikire 2030 sitidwala ma BP mutu ayi tatiye ndipange zinthu zoti chipande tichikonzenso 2030 tiwine amalawi amene apenyera Malawi apa pamene maonera amene sayendera zisankho ndiye muzipitizabe kuyankhula mwantudzu sinde kuti mutsitsaso mavoti mukwatsitsabe pa 1 million paja mukwachotsa adzakhala pa 600 ya ulisazandero no maika bwera pena pake mukuononga zinthu kwambiri ife chipani ife MCP iru ndi akumagazi ndiye makolo athu ndipo sitingayituluko zitavuta zitatani koma tizangokhala chete basi osamavota osatenganso gawo lina lililonse mwaona ayi zemungupangazi maika bwera pena pake tamakhalani ndi umunthu ku state house kwaonongedwa tivomereze kuti ndi anthu athu amene apanga zimene sabhakireso apapayi lamulo ligwire ntchito anthu amene apanga zimene zozo amangidwe ndithu akayankhe mulandu tisabhakire pamene papa tikatende kuti tikoza chipani chathu osati umangobhakira muona kuti Amalawi ndiwo wapusitsa pano tikuzipusitsa tokha ngati mene tasipusitsira papa timanamisa azambiri achakwera abwana athu ndi mauza zambiri mwaona mene sayendera zisankho osaphunzirapo yayi maika bwera pena pake musamazitame kwambiri mumadziwa ino ndi munthu wophunzira koma mumapanga zinthu pena pake atikhanga kuti kunyozani koma ife zikutibwereketsa mtima ndi anthu ambiri takudandaula ine ndangolimba mtima papa kuti ndiyankhule ndikudziwa kuti ena mundilowera kumbox queen box ena andinyoza kale apapa ndaona kale andinyoza kale ndibe nazo ntchito tiziyankhula pena pake tinthawi ya democracy osati tiziopa chifukwa munthu ngwa chipani chathu basi no ine sizinandisangalatse maika bwe kunongokhala chete osayankhula ayi mukwakwitsa beka ya Malawi mukwakwitsa mubweretsabe mkwiyo mwa Malawi osaphunzirapo yayi imene sachitikira kuwina munthu ndi landslide imene wawiniracho nchini sanjetike yapo munthu wawinatu kwambiri amene chifukwa chatokha kusamva maulangizi amene anthu amatiuza kusamva maka akasakula kunyoza one hour chipulogalamu kukhalira kunyoza hafulesi vulo khale anthu akuluakulu anzeru zayi ineza ndi nyasa ngandafika poyankhula choncho sizinandisangalatse chipani chiri kuchithetsa tokha ndipo muyembekezere 2030 kuzakhala kulimbana kwa DPP ndi UTM muyembekezere zimenezo ngati DPP idzachoke idzalowe mboma idzakhala UTM not MCP tiri kuithetsa takhala ku opposition zaka zingati tapeza mwayi olowa mboma moti pange zinthu zokomera Amalawi tikupangabe zinthu zoti ayi ine ndiye sizinandisangalatse